pasá nos tur a bin hunto pa e temátika di abuso di mucha i ku nos ta haya ku e kastigonan no ta apto ainda i manera debe ser. Awe nos a reuní ku e formador pa nos por diskutí tur e puntonan unda ta e sistema ta fayando nos víktimanan, tur e bottlenecks unda por mehorá pa asina nan por ta na aware di tur e problemanan ku ta eksistí unda e sistema ta fayando nos muchanan ki barbaramente. Nos kier pa esaki ta den nan mente terwijl ku nan ta forma e gobièrnu awor aki, pa esaki tambe ta un prioridat pa asina ki nos no reviktimá e e e muchanan ku ta pasa dor di e abuso aki. Pero pa nos sistema vang nan op y traha na nan bienestar. Dus nos teki nan pasobra nos ta open na samenwerking y nos tin un aña awor aki ta trahando como ombudsman inoficial pa e isla guiando e victimanan canando e caminda cu ta hopi dificil door cu e informacion pa nan yuda nan mes no ta publico y esaki tambe nos ta bringa pa cambia pa haci e Personanan mas empoderá ku informashon pa nan por yuda nan mes. Unfortunately, nan no por a duna nos un timeline awe tampoko dor ku ainda ta den proseso di formashon. Dus no tin un un kontesta konkreto riba ken lo mester pak aan e problema sosial, ken lo pak aan e problema, dus ken lo pak aan e kartera tambe di hustisia. Pa asina nos por adreser one on one ku e minister ku ta enkargá di esaki pa nos por konkretisá timeline. Dus ta te ora esaki wòrdu hasí nos por haya kontesta. Pero sí den e meeting awe nan a a bisa ku nan ta open pa nos hasi un follow up ora ku gobièrnu wòrdu formá ofisialmente. Awe nos nan a repasá tambe nos puntonan di manifesto ku nos a entregá aña pasá. Ya, e ta un tema un poko difísil pa nos bo bisa ku e ta algu, ya, agradabel pa papia di dje. So abuso seksual di mucha ta afektá nos komunidat den un manera hopi negativo. Komo komishon, dus presidente di e komishon awe huntu ku señora dòkter Ordóñez i nos tin señora Engelbrecht, nos a sa di presentá nos plan pa e próksimo kuatro añanan di kiko ta tur lokual ku nos kier bini kunele. Entre otro nos a papia di un servisio di un number di telefon bintikuater shete pa kasonan pa mucha, pa hende grandi, pa henter komunidat por yama i tambe nos a papia riba leinan ku mester wòrdu kambiá, nos a papia riba servisionan èkstra ku mester bin i tambe riba e parti prinsipal ku ta e parti di prevenshon. Hopi biaha nos a papia riba lei so, pero den kasonan di abuso seksual e ta e ta hopi mas grandi ku solamente e lei. E ta e parti edukashon, e parti preventivo, e parti di e e ayuda den momentonan di krísis. Mi ta kere nos no por duna un tempu i nos no a papia over di e timeline ei ku bo ta papia di djele, Pero si nos mes a bin ku diferente proyektonan i un di nan, manera mi a menshoná, ta e liña di emergensia pa momentonan di krísis i esaki por sosodé pasobra ta algu ku ya tabata un algu ku nos a ta bezig kuné promé ku e gobièrnu a kai. Dus esaki ta algu ku lo por bini pronto. Si mi mi no kier duna fecha, mi no por duna fecha, pero mi ta mira esaki dentro di ménos ku dos luna.